Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Skotong Minister East Garo Hills-ni a·jarango campaign ka·anga. NPP-ni tom·bibongako VPP-ni golmal ka·ara election-o chegijako niksoe dakani ine Tynsong agana. Regional Democratic Party manifesto-ko parakate ILP-na kam ka·na ku·chake ra·a. Assamo Bohag Bihuko manina manderang koros ka·toka. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Meghalaya a·doko Lok Sabha election-na campaign ka·anirang ong·chichaengon Mongolbar salo National People's Party-ni National President aro Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma, East Garo Hills a·jani dingtang dingtang biaprang jekai Rongjeng, Mangsang aro Williamnagaro NPP-ni candidate aro Turani MP Agatha K Sangmana campaign ka·angaha. Mangsango tom·anio ua jinmana aganengon Lok Sabha election-na dingtang dingtang political dolrang campaign ka·mitingo Citizenship Amendment Act-ni bidingo manderangna tol·e sakki on·na joton ka·enga ine Conrad K Sangma matnangataha. Sangmani aganani gitade CAA-ara Pakistan, Afghanistan aro Bangladesh a·songrango a·rik galako man·e 2014 bilsini December jana skang India a·songona ra·napbagipa Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi aro Christian-rangna citizenship-ko on·na dongimin niamsa ong·achim. Indiba Meghalaya a·dokode ia niamoniko watahanigimin a·doko songdongkamna gita bilko man·ani cholan dongjachim. Meghalaya a·dokode CAA-ni ning·o citizenship-ko on·na gita application ba niamrangan dongjanigimin opposition dolrangni agangipa kattarangara manderangko togina joton ka·anisan ong·aia. Uni gimin an·ching ian dakgipa dolrangni tol·e sakki on·aniko bebe ra·jana aro ia election-o NPP-ni candidate-kon seok pil·taichina ine NPP-ni National President aganaha. Apsan dake Williamnagaro campaign ka·engon hajalni hajal manderang re·bae bakko ra·angtokaha. Indake mingsinggipa Riprap Band-ba re·bae uamangni ka·srokgipa gitrangchi manderangko an·sawataha. Williamnagarni campaign-o A·chik a·songni dilgiparangsan ong·aigija, Jaintia Hills aro Khasi Hills-ni NPP dolni MLA aro MDC-rangba re·bae uamangni chakpaaniko on·angaha. Ia Williamnagarni tom·anioba East Garo Hills a·jani dingtang dingtang dolko dilgiparang NPP-ni nokdango napeaha. Williamnagarni MLA aro Minister Marcuise N Marak, Conrad Sangmachi dilenggipa sorkari A·chik a·songna aro dingtangmancha Williamnagarni manderangna uamangni kam ka·arangni gimin uiate mikkangchiba apsan dake namdapani aro tangdodapaniko ra·bana NPP-ni candidate Agatha K Sangmana sakantiko pu·onchina aganaha. Da·alo an·ching ia election-o namen ning·tue chanchina nangenga, ia election namen an·chingna gamchatani ong·a. Ia sorkari MP election-ni ja·manoba an·chingni sorkari dongkugen, bilsi 4 dongkuenga kam ka·kugen. An·chingni Conrad K Sangma Chief Minister ong·kugen. An·chingni ia Tegrikpaba na·simangni ka·saachi minister ong·kugen. Kam ka·na cholko man·gen ripengrang. Indiba, an·chingni Madam Agatha, jean MP ong·e, an·chingna dangdikaha, Meghalaya sorkarina, Government of India baksa bakrime, Government of India-ni minister-rang baksa ua coordinate ka·e, an·chingna tangka paisarangko mobilize ka·na cholko man·aha, da·alona, knaloba bini dakchakaniko an·ching nangkugen. Uni gimin ripengrang, ia an·chingni election namen gamchata. NPP-ni padot aro Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad Sangma ia tom·anio MP-ni kamrangni gimin jinmana talate opposition dolni CAA-ni gimin matnange agangipani giminba talataha. Jensalo Agatha MP election-o amaha. Bia election-o amani ja·mano central-chi re·ange skanggipa bini issue take up ka·gipara PMGSY-ni issue. Bia personally minister-ko grongaha. Personally gronge, sir, chingni ia MDA government-de da·o bilsi 1-san ong·kuenga. Na·simangni agangipa scheme-rangde iade 2003, 4, 5 bilsini scheme-rangsa. Uni gimin ia gital government-na na·simang cholko on·na nanggen, chance-ko on·na nanggen, ine bia dabiaha. Aro na·simang sakantik ia PMGSY scheme-kode maximum recommendation-an MP-ni jakosa. State government implement ka·enga. Indiba iako project-ko sanction ka·e recommendation on·gipade MP-sa. Uni gimin MP-ni meeting ka·ani ja·mano minister kusi ong·e nang·ni request ka·ani gimin anga jadok somaiko on·gen. Indiba jadokni gisepo dingtangatna man·jaode PMGSY-ni scheme-rangko gimikko anga cancel ka·gen. Ine chinga jadok chinga chu·sokataha. Aro ripengrang anga kusi ong·a ia jadokni gisepo chinga pilak review meeting-rangko dake, dingtang dingtang contractor-rangko okame, je contractor-rang kamrangko ka·jaengachim, contract-ko cancel ka·e, blacklist ka·eming, gital contract-rangko on·e, chinga pilakan kamrangko a·bachengata. Aro da·alo bilsi 5-ni gisepo anga namen kusi ong·a. One of the worst performing states-oni da·alo ia bilsi 5-ni gisepo Meghalaya is one of the best performing states in PMGSY. Aro ia PMGSY-san ong·ja, PMAY-oba, an·chingni low cost-oba, re·anggipa bilsirango chinga bang·a neng·nikanirangko chagronga. Indiba ka·sinsin, ka·sinsin iarangko review ka·e, name gimik manderangko, block officer-rangko, public-rangko okame, gimikkon namateming, da·alo low cost-ni kamrangba namataha. Tom·a matchotani ja·man Hub News-ni sing·anina aganchakengon Williamnagaro bang·bea manderangni re·bae bakko ra·anina ua kusi ong·aniko parake dingtang dingtang dolni manderang NPP-o napaninaba ua kusi ong·aniko parakataha. Oe, anga namen kusi ong·a. Da·alo Williamnagaro ian NPP-ni dal·gipa meeting-ko organize ka·aha. Aro ia meeting-o NPP-ni support-rangsan ong·ja, indiba dingtang dingtang NPP candidate-na gipin dolni leader-rangba da·alo ia meeting-o ching baksa dongpa. Example, UDP party-ni supporter-rangba da·alo ia meeting-o re·baa. GNC-ni leader-rangba sokbaa. Aro bang·a TMC aro Congress-ni member-rangba da·alo party-o napaha. Unigimin namen kusi ong·a. Anga dingtangmancha Williamnagar constituency-ni dingtang dingtang polling station-rangchi re·ange anga pocket meeting-rangko dakna man·jaenga. Unigimin chinga in general dal·a meeting-ko, damsa meeting-ko chinga Williamnagar constituency-na chinga iako da·alo organize ka·a. Minggipin angni sing·ani sir, batanggimin salo Saleng a·dokgrio campaign ka·mitingo NPP-nade je manderangan kajia golmalko namnika ua manderangsa ku·onggen ine agana sir. Na·a iani gimin maiko agangen? Anga mamungkoba aganna sikja. Maina ia indakgipa allegations-rang namen baseless ong·a. Congress party ong·ja maina, TMC ong·ja maina, da·alo bisong mamung issue-rangko man·jaenga. Unigimin sera bera kattarangko bisong aganaenga. Da·alo bino Congress party ba TMC party-chi bisongni miksonganirangko na·simang sing·a ong·ode, bisong mamungkoba aganchakna man·jawa. Da·alo MP ong·a ong·ode bia maiko dakgen? Bia an·tangba da·alo uako ma·sija. Unigimin ia sera bera kattarangko da·alo election-o agane manderangko jajatna man·jawa. Garo Hills-ni manderang namen chanchina changgipa manderang ong·a. Re·anggipa election-rangoba Garo Hills-ni manderang jatko aro a·songko mikkango done pangnan vote-rangko on·ronga. Ia election-oba Garo Hills-ni manderang ku·monggen aro jatko aro a·songko mikkango done NPP-ni candidate Ma Agatha K Sangmana maximum vote-ko aro highest margin-ko on·gen ine chinga ka·donga. Bon·sote sir, anga nang·ko sing·na sikenga. Da·alo ia an·chingni MP election-na su·sraengon maini gimin dingtangmancha na·songni candidate-na manderang ku·na nanga ine aganatgen sir? Skanggipa chingni candidate namen experience ong·gipa saksa mande ong·a. Aro parliament-o kam ka·na, central government baksa kam ka·na, experience-ko aro connection-ko nanga. Da·alo Ma Agatha K Sangma term gittamna bia MP ong·jok. Pilak central-ni minister-rang, central officers-rang, aro central government-ni, parliament-ni kam ka·aniko bia detail-o namen ma·sia. Unigimin qualified ong·batgipa candidate bian ong·enga. Gnigipa, da·alo party-koba an·ching nina nanggen. Unigimin opposition party-rangna vote-ko on·e, ba non-ruling party-na vote-ko on·e, an·chingnan gimani ong·gen. Da·alo NPP party council-oba sorkariko chalaenga, state-oba chalaenga, centre-oba NDA government. Unigimin NPP-ni candidate-an ba NPP party-an ia election-o nambatgipa development-ko aro nambatgipa kamrangko mikkangchi Garo Hills-na aro Garo Hills-ni manderangna dakna man·gen. Unigimin NPP party-na, an·chingni state government-ko je party-an chalaengachim, ia government baksa ku·monge, an·chingni MP centre baksa ku·monge, bang·bata development aro kamrangko ra·bana man·gen. Unigimin opposition party-rangna aro gipin party-rangna on·e orto dongja. National People's Party-ni ong·atgipa tom·bibonganiko VPP-ni golmal ka·na jotton ka·ara ka·dongagrigipa kam, maina uamang election-o amteljawa ine uia ine NPP-ni State President aro Deputy Chief Minister Prestone Tynsong aganaha. Iarangni gimin maiko dakgen ine sing·on election-na wenanirang tom·tome matchotna man·a gita NPP iarangni bidingo Election Commission of India-o badi ka·gen ine Tynsong aganaha. We will lodge a complaint. We will request the Election Commission to step in and to make sure that fair, square campaign and election be held in the state of Meghalaya. As I said to you, see, first time ever I've seen this kind of things that's happening now. Very unfortunate. Otherwise, all these past years, what happened was MP election, very cool, calm. Nothing of such altercation, this, that happened. But this time, as I said to you, it's very, very unfortunate. And especially, as I said to you, the members of the VPP look so desperate. The way they, you know, they disturb wherever the public meeting held, I think it's totally unwanted. The United Democratic Party aro Hill State People's Democratic Party nangrime Regional Democratic Party ine dolni bimingko ra·e uamangni jako ra·e kam ka·na miksonganirangko Mongolbar salo parakataha. Manifesto-o uamangni parakani gitade uamangni kam ka·gnirangoni mongsonggiparangara Inner Line Permit-ko ta·raken ra·gatchina kam ka·ani, Eighth Schedule-o Khasi aro Garo ku·sikrangko napatani aro sima arini bidingo Assam baksa meligrikijanirangko tik ka·na gita ong·a. Ming 25 pangchakanirang gnanggipa manifesto-ko UDP-ni dilgipa Metbah Lyngdoh oprake on·aha. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako? Plus F? Salantio an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtanggrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo. Assam a·doko Bohag Bihuko manina seengani gimin, a·dokni dingtang dingtang biaprango mongsongbate Guwahati songjinmao bang·a manderangni koros ka·chi cha·aniko nikna man·engaha. Bajar antirango manderangni ba·ra chola, cha·ani ringani aro uandakgipa ma·manti bosturangko brena dokanrango napaniko nikna gita man·tokenga. Assamo Bihu Kongali ba Kati Bihu, Bogali ba Magh Bihu aro uandakgipa dingtang dingtang manianirangko nikna man·ronga. Indiba ia manianirangoni Bohag Bihukon manderang kusi ong·e manirongbata. Ia manianiara balkari sokbaaniko aro Assamo gital bilsiko manianiba ong·a. Dokan dakgiparangoni saksa Hub News baksa agangrikengon ma·manti bosturang, mongsongbate nonga sitani bosturangko bang·bata manderangan Bihuni somaiosa brerongbatachim. Indiba ia changode bosturangko inditana palna man·jaenga. Chingni brebaskaenggipa bosturangni damba tangdoahani gimin chingaba bosturangni damko rakbate palna nangao ga·akenga aro iani a·selba manderang bosturangko bang·e bretokjaenga ine an·tangni suk ong·gijaniko parakataha. Bohag Bihuko manina gita sengsoenggipa manderangba ia salko manina gita kusi ong·aniko parakattokaha. Iarangsan da·alni koborang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.